neuyue peugah haba peunutôp nyang bahwa nyoe ka seuleusai, berarti siapa yang besok typing tidak sehat, maka tolong dicatat. Akun nyang men-typing tidak sehat, maka nyan tabi peringatan, meunyo hana geupatéh, ramé-ramé geutanyoe talapor. Bék peupaké-paké ureuëng. Hana göt. Tanyoe meunan, Abu. Sama-sama tajaga, betul. Sama talapor. Bukan dendam, bukan bungéh. Artinya hilangkan kejahatan, selamatkan orangnya. Bah geupeugah akun laén nyang sehat. Ha, kadang-kadang pi akun nyan pi icok lé gob eunteuk, icok lé gob jak tuléh nyang kon-kon. Ha, dan geutanyoe mesti yang ada. Ikuti room itu sedang membahas apa, maka yang kita typing sesuai dengan pembicaraan. Ini hana salah dalam pemahaman. Ha, lôn secara pribadi, mungkin ureuëng droen mandum neuturi, Khalis, salam dari Ko Tommy keudroe. Ko Tommy geutelepon lôn siuroe, pasti na geutelepon sigoe, malam geutelepon sigoe. Geupeugah, gobnyan teuingat keu geutanyoe dan geuneuk kalon awak nyoe. Nyang taneuk peugah, beliau itu beda dengan kita. Tetapi kenapa bisa bersahabat? Karena beliau melihat dalam persahabatan ini penuh dengan makna canda tawa dan bisa membahagiakan dan lain sebagainya. Ha, jadi nyoe soe-soe nyang buka room, Khalis, ilôn ka uroe nyan ka lôn peugah, meunyoe na cewek cantik ipeugah-peugah haba ngon droe keuh, watée ipakat PK, yue pakai jilbab. Awaknyan peureulée untuk ijak lhat droe keuh i sampéng. Karena droe keuh, kiban tapeugah reuh, di saat Allah Taala memberi sesuatu, maka tidak ada yang melarang. Nyang meunan? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Ureuëng nyang memang geuneuk meungon ngon geutanyoe, tanyoe tatawarkan agama nèk teuh. Meunyoe cewek nyang lakée ék PK ngon droe keuh, peugah. Meunyoe PK ngon lôn, syarat jilbab. Meunyoe hana tem, hana payah. Ha, meunan lah kira-kira keuh. Nyoe lôn lakée meu'ah ka lôn peurunoe. Karena idroe keunan peureulée phala poh na. Peureulée lah biar masa hana peureulée phala. Ya, peureulée phala nyang ka beres. Ha, dan mandum nyoe juga lagée nyan. Dan nyang ka ipeugah lé awak nyoe nyang ka kupeutée. Nyoe uroe nyoe keuneuk peujeulaih peue nyoe peue kon. Ipeugah lé awak nyoe Abi ai Khalis nyan meunyoe teukeudi nyang jeuet ipeugah yue pakai jilbab, yue pakai. Teuma meunyoe bak awak bahasa Inggris nyan hai dong peugah. Ha, nyan pih ilôn ka kumaklumi, ilôn pih peureulée menyerah meunyoe nyan bah keuh. Ya. Berarti nyoe hana dawa-dawa. Bék karu-karu lé kepada layar na, kepada mandum, para pendukung. Nyoe bék na dawa-dawa, bék na sapeue-sapeue, ka lheueh tameumeu'ah-meu'ah. Nyoe jadikan media yang sehat.